Czemu to jest akurat najtrudniejsze? Angielski w stresie? Bo no, tutaj są takie, myślę, dwa aspekty. Po pierwsze, stres bardzo skutecznie odcina nas od zasobów. W momencie, kiedy jesteśmy w stresie, ciężej nam się formułuje słowa, przypomina to, co teoretycznie wiemy. Stres działa na nas tak paraliżująco. I na pewno znamy to wszyscy z autopsji, że w momencie, kiedy trzeba coś powiedzieć, a jesteś zestresowany, łapie cię w gardle albo gdzieś w brzuchu i w ogóle ciężko jest wydobyć z siebie coś sensownego. Natomiast jest jeszcze jedna opcja, znaczy jest jeszcze jeden, myślę, aspekt, który też jest ważny, że od medyków wymaga się jednak tego, żeby oni się posługiwali tym językiem, no tak trochę bardziej niż standardowo. Mówię tutaj głównie o lekarzach. Te oczekiwania są naprawdę na dość wysokim poziomie i to też nie pomaga. Radiostacja ratunkowa.